Зайд ибн Сабита Мадинатахь кхел, суд корта хилла ву, цунна санна суд ян хуур дуй те аьлла, оццул чӀогӀа суд ян хууш хилла цунна. ШариӀат Ӏилман корта хилла иза. Къуръан Ӏилман корта хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан дӀаязъеш хилла волчех ву иза. Фараиз Ӏилман, наследство, стаг велча йоькъуш йолу наследство хьанна хӀун кхоччуш, хаза нехан санна дика хууш хилла цунна. И цхьана дийнахьа шен вир елахь, бӀаьрз елахь, тӀехаа гӀерташ, луьйтинчу ког таса гӀерташ волуш, и волуш, и Зайд бин Сабит. Ӏабдуллах ибн Ӏаббас, хӀашими тайпана, хӀашими гора волу, пайхамар цӀийнал тӀе а веана, оццул дуьненан Ӏилман хӀорд болу, миллиш и луьйта хьа а лаьцна, урх хьа а лаьцна, оцу луьйтинчуьнца ког беллина иштта говр тӀе хаийна. Ахь хӀун леладо? Ма леладе, Ӏад тӀе дӀавала, ца оьшу, аьлла цо гӀиллакхана дуьхьал. ХӀан-хӀа. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн уммат Ӏелам нах лара аьлла-кх тхоьга, аьлла Ӏабдуллах ибн Ӏаббас. Миллиш говрара охьа а воьссина, Зайд ибн Сабит. И Ӏелам стаг ву Ӏабдуллах ибн Ӏаббас, делахь и ца олуш. Ӏелам стаг лору цо шолгӀа. Тхоьга хӀун аьлла хьуна, хьадал хьайн куьг аьлла, куьг хьа а эцна, хьа а лаьцна, миллиш куьг тӀе барт белла. Тхоьга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар цӀийнан нах иштта лара аьлла-кх, дуьхьал гӀитта хӀоттийна. Цо оццула хаза гӀиллакх, Ӏилманаш долуш нах хилла